Le vevie le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míedo trɔbɔkɔ na mi. Xɔse ƒe ɣeyiɣie ya. Xɔse yi ke trɔna ame ƒe ɣeyiɣi me. Míagbe la míagadze ge ɖe nukpakpla tɔxɛ to nutatawo kpɔkpɔ me. Wɔe bena wò hã nànya ale yi ke srɔ̃ɖeƒewo le fu ɖem eye ame vɔ̃ɖiwo xɔ aʋa ɖe míaƒe srɔ̃ɖeƒewo ŋu. Vɔ hafi míadze egɔme la, Zion Mawu kalẽtɔ akpe na wò. Wò Mawu ma yi ke trɔ nuwo katã, eye nèwɔnɛ bena nuwo katã ti hea nyui vana ame yiwo vɔ̃a wò. Míawo míevɔ̃ wò, ta míesubɔ zã kple keli. Be megazi ɖoɖoe kpɔ Togoviwo o, megaɖe asi le Ghanaviwo ŋu o. Ava kpɔ gbɔ zi alesi ke nèle agbe ko la, wò nye meku na wò ta la, míawo míedo dzi ɖe ŋuwò. Wɔe na mí elabena futɔ la ho aʋa. Ŋutɔ nye bena mí metso xixe ya me o. Amedzrowo míenye. Gaɖe asi be woaxɔ mía srɔ̃wo. Kpɔ gbɔ eye nàtsɔ wò asi sesẽ aɖu dzi na mí. To Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen, amen. Yo, nɔ vevie le Kristo Yesu me, egbe be yemaxɔ Yesu o. Egɔme nye be ŋutsu ma kpɔ kesinɔnuwo eye wòɖe o. Egɔme nye be aƒe ma me nèle la, exɔ se be yewɔ vɔ. Ɣleti bubu adze dzi eye viviti ado ɖe wò agbe me. Ɣleti bubu adze dzi eye viviti ado ɖe wò srɔ̃ɖeƒea. Ɣemaɣi me míeɖo kege mɔ dzi eye kesinɔtɔwo dze mɔ etuta me. Afi ka yim wole? Wole mɔ dzi yim. Ŋutsu ya monsieur dze mɔ ye wotu ta evo gã mɔ dzi elabena ele nɛ be wòawɔ affaire aɖewo le anexɔnutowo me. Tete ʋua ƒe taya ŋu. Dzɔgbevɔ̃e ka ya? Naneke meve na wo be nàtsɔ mɔ alo ʋu ayina ko o. Yina rendez-vous koe ko taya aŋɔ nɛ. Monsieur nɔ edu dzi vevie hafi nu ya dzɔ akpe na Mawu bena enɔ te kaba eye metsi dzi o elabena egali. Ɣe sia ɣi ke nèdze mɔ la, nuwo katã ti ŋu ɖo la he nyuie va na wò vevietɔ ne Yesu le eme. Ŋutsu ya dze mɔ yina eye kpɔ ɖa kasia metsɔ eƒe pneu de secours hã o. Pneu de secours etsi gbede gbɔ ɖe driverwo ƒe nuteƒemawɔmawɔ ta. Wò driver ma, fika nèda patron ƒe pneu de secours ɖa? Pneu de secours fika nèɖee da ɖo? Patron menya hã o. Kpɔ ale ke wòtsi mɔ dzi ɖa. Vevie le xɔse me. Ne nane le ame aɖewo wɔm la, eɖewo la bia se be nu ka ta. Ne ame aɖe nye driver vɔ mekpɔna ʋu kuna o, bia se be nu kae le wɔm. Nu yi ke le wɔmee nye bena metsɔna patrɔ ƒe pneu secours de ʋua me. Wɔe bena Mawu do dzesi bena ava gblẽ ye viwo ɖe mɔ dzi ta ye wòle fu kpem le aƒea me. Gake driver ate ŋu trɔ dzi me. Aleke nàwɔ atrɔ dzi me? Va Yesu gbɔ. Va Kristo gbɔ. Ese nɔ nɔvia srɔ̃a ƒe nɔvi yɔm be wòatsɔ ʋu velia va na ye. Ema ta wònyo be ʋu ve teti nenɔ ame si. Vɔa essence le asi xɔm, nu ka míagawɔ kple ʋu ve eyi ke míegblẽ Yesu ɖi? Eyi ke míegbe nunana le tsɔtsi, nu kae nye ʋu ve, nu kae nye ʋu tɔ? Tofloko ƒe toflokowo nye adze, eʋu menye toflokoe o. Eʋu la, enuhiahiã wònye na amegbetɔ. Menye luxe ye o, nécessité ye. Ʋu ya manɔmee la, ŋutsu ya adze taxi ɖoɖo. Ɣemaɣi srɔ̃a Priska kple eviawo nɔ aƒeme nɔ dzidzɔ kpɔm. Kasia papa yɔ. Madame ne le aƒeme la kpɔ nyuie mègana ne wò cellulaire na decharge o. Nu yi ke nyɔnuwo wɔna wòvena wo srɔ̃woe nye bena eyi ke woamlɔ anyi ŋutɔ hã wome charge cellulaire o. Woyɔ srɔ̃a yɔe kaka cellulaire mele charge o. Tete ŋutsua tɔ tame bubu bubu. Fika srɔ̃nye yi hafi tsi cellulaire? Fika srɔ̃nye yi hafi meyɔe do kpɔ? Menya nu ka ta ne nyɔnuwo ɖe srɔ̃ vɔ ko woxɔ se be yewo vo vɔ eye womenya bena ame aɖe ƒe vie dze agbagba yewo ɖe o. Eye nyɔnu ya tsi cellulaire ada ɖi. Srɔ̃a yɔ do kpo. Akpe na Mawu elabena eka bubu li ke dzi wòayɔ le. Ema ye le obligé ayɔ le telefone gbalo dzi woaɖu Togocel kple Telecel tɔwo agba ɖu ga na wò gbalo. Nɔvia nyɔnu mègaxɔ se be yevo vɔ o. Srɔ̃ɖeƒe la nusrɔ̃ƒe wònye nèva. Mègagbadza o, dzɔ ɖe ba ŋuti nyuie nàsrɔ̃ nu yi ke srɔ̃ ge nèva. Vevietɔ dadavi ɖetugbui yawo menyana bena ade dzem míele hafi le dɔa wɔm eye yewova le ɖuɖum o. Nyɔnu menya ame nɔ vevie. Gake nyɔnua enye mal nécessaire. Enye nu baɖa vɔ ehiã na ame sia ame. Ya manɔmee la bubu aɖeke mele ŋu o. Ne vevie le xɔse me. Ele na wò be nàkpɔ gbɔ nyuie bena ame yi ke ɖem nèle la Yesu nenɔ esi. Ele na wò be nàdo dzesi nyɔnu ya tɔgbi ɖem nèle. Ah, no be like that na Janet. Apart from us wey dey here, other bookers dey around wey go fit go relax. Stay, dey wait for the person wey dey wait for. Eh? See as sun dey beat am there, you abi. Ɣemaɣi me nyɔnuvi enuɖasala aɖewo nɔ anexɔmɔa dzi eye wokpɔ ŋutsu aɖewo ɖa. Ŋutsu nyuie kae nye eye ava tsi mɔdodo dzi teƒe ya? Ŋutsu ya yi ke dim míawo míele mí mekpɔ o. Ŋutsu ya yi ke míedi do kpo ŋutsuwo katã dzo yovode eye yovodea hã mele dedem na wo woagakplɔ ame aɖeke yi o. Sandra kple Yvette wonɔ ŋutsua kpɔm ɖo ɖa tete Sandra gblɔ bena, Ate ŋu xɔse ne mekpɔ ŋutsu ya tɔgbi abe srɔ̃nye ene, ah, mevo la, mawɔe le be ma, malɔ̃e ale gbegbe. Enya problem yi ke le ŋutsu ma dzia, yi na va kpɔe. Exɔ se be ŋu le kpenye ma. Ne eyi yovodea, mese be nyɔnuwoe va dina si ŋutsu. Ya ta wò ya mekɔ ŋkume o. Nye mekɔ ŋkume. Ewò le ɖaƒli ɖam le dzasam yi ke nàkpɔ gbɔa, eɖa eye nèva le nu dem ame aɖe ƒe ŋutsu me. Edze sia? Kpɔm nyuie, nye nyuie ya, nu dzɔgbevɔ̃e le ŋunye meva tsi kɔƒe ya me le mia gbɔ. Exɔ se bena mele dza kpɔe. Megblɔe na wò nyuie, ne agbe ɖe ŋutsu ma menya ŋu gagblɔ na be nyemegblɔe na ye o. Megblɔe na wò. Exɔ se be ne me ne megogoe ya ma ma échoué a? Nyemele dza échoué o. Tete gblɔ nam be ye yi ne mega échoué o. Tete nyɔnuvi ya dze mɔ, edze mɔ eye woyi, eyi bena yeamɛ kpɔ. Ebi ga ɖewo me li la, eɖo la ma nu kpɔ. Eɖo la ma nu kpɔ ye woyɔnɛ be loto sport. Eɖu eɖue, meɖu o ho. Eyi ye wova le gbɔgblɔm nɛ bena, O, le yi ke wò ɖeka le ŋdɔ kpɔe alea menyo o ɖe, dzo va nàva nɔ fafa gbe. Ebe, Ao, mele te nɔm kpɔ ame aɖe, ɛ, meɖe fu o, manɔ fiya. Tete wògblɔ be, Ɛ, o, vɔ nu kae wɔ ʋua na wò ya? Ao, taya ŋɔ na wò. Mayi mayɔ taya tretɔwo va na wòa? Ebe o, e, beau-frère nye gbɔna ava akplɔ ɖe va. Akpe na wò ɖe wò e, ametakpɔkpɔ ta. Gake eh, amegã, aha fafawo le asinye me le sasam. Fi yi ke nènɔ nenema menyo o. Va nɔ meɖe kuku. Eh, fi teƒea nye fi ka? Be fi ya. Aha fafawo le gbɔwòa? Aha fafawo tapewo li. Nyɔnuwo. Nyɔnuwo dze srɔ̃ didi eye wò madama be malé be na ye srɔ̃. Nɔvinye ne akpɔ nyɔnu aɖe le mɔto ale wòle nu ɖam sa ko bia se be nu kae dzɔ ɖe edzi. Nu ka ta Mawu ɖe asi geɖewo? Nu ka ta Mawu zi kpui ale gbegbe? Nu ka ta Mawu me mele nu dem me na wo? Yehowa nya nu yi ke tae. Papa nya nu yi ke tae. Papa nya nu yi ke ta wòzi kpui eye wòzi ɖoɖoe. Papa nya bena tsɔɖu aɖeke mele wo me. Vevie le xɔse me. Xɔse ƒe ɣeyiɣi. Xɔse yi ke trɔna ame ƒe ɣeyiɣi me. Dadavi awɔ ye kaka kplɔ papa yi xɔa me be wòava nɔ nufafa aɖe le ye gbɔ. Nɔvinye nyɔnu, nɔ gbe dom ɖa ɖe srɔ̃wò ta ɣesiaɣi. Gake geɖewo ne ŋutsua vo ale la, ekema woŋlɔ be Wɔla mavɔ la. Woŋlɔ be Zion Mawua. Woŋlɔ be amlima Mawu ma yi ke tsɔ kesinɔnu kple agbɔsɔsɔ na wò. Woŋlɔ be bena enyo na gagblẽna. Eye wotsɔ wo ɖokuiwo na xexeme ƒe agbɔsɔsɔ kple aglotutuwo. Nɔvinye, game su be nàdo dzesii bena tofloko ƒe toflokoe. Menya nu ka ta nu mete ŋu tina ame aɖewo o. Nɔvinye ɖo ga ɖe me la, nu sia nu ɖo la ti o. Eʋu nyuie ma le aƒea me ɖo la ti o. Srɔ̃ nyuie ma ŋutɔ la ti o. Aƒe nyuie ma la ti o. Edɔ nyuie ma la ti o. Eye nàbia se be, O, nu kae kpɔtɔ? Tete woagblɔ be, Va, va gbɔnye. Viɖe ka wòanye na amegbetɔ alɔ xexemenu yawo katã gake wòabu eƒe luʋɔ? Tete ŋutsu ya edze nyɔnuvi aɖe ƒe asi me. Nu ka ta nyɔnua nyo eye wòadze tugbedze ale eye eti wɔm wòle le mɔ to? Nɔvinye ne ekpɔ ale ko anya be agbee menyo nɛ o. Edee menyo nɛ o. Eye Mawu nya nu yi ke wɔm wòle. Nɔ vevie le Kristo Yesu me. Mekpe ɖe ame aɖe ŋuti kpɔ eye nu yi ke wòtu ku ɖem la, meva do dzesi. Tete Mawu biam be ɖa, exɔ se be yele nu nyam wu madzawo. Mele nu nyam nyee wɔ ame sia ame menya nu yi ta megblẽe ɖe eme nenema. Eta nɔvinyewo hafi miakpe ɖe ame aɖe ŋu la, migblɔ nɛ bena, Va Yesu gbɔ. Migblɔ nɛ be wòatrɔ dzime. Ama kuma nɔ gbɔgblɔm nɛ bena, A, exɔ ame aɖe ƒe ŋutsu da ɖe xɔ me be yele dza tɔ koklozi ne wòaɖu. Ami hã mele asi o. Maku vi nɔ. Be ku nu na mayɔ wo le nya gblɔm le. Ɛ? Makpɔ après nye kpo míado go. Be a, ɛ, ɛ, nana, ɛ, leke o, ede nɔ woe. Ɛ, míatɔ woe ya. Ya kpɔ srɔ̃. Ao, mate ŋu kpɔ srɔ̃ o. Ɛ, akpɔ srɔ̃ ne Yesu mele esi o. Wò nyɔnu ma nenema wodza xɔ srɔ̃ le asi o. Elabena ne fɔ la meɖana nu nɛ kaba. Ne be yeayi mɔ dzi la meɖana nu de ʋua me o. Glacier ɖe wo gbɔ fifia. Nu ka wɔm nèle? Milé be na mia srɔ̃wo. Migaxɔ se be yewo vɔvɔ o. Adze gromo zazã nɛ o. Amlɔ kanape me kaka midi aƒo hafi nàtɔ nuɖaɖa o. Mègaxɔ se be yevo vɔ o, elabena ʋu gãgãwo le aƒea me ye aƒe gbadzawo xɔ flawa nyuiwo. Mègaxɔ se bena ye ɖeka koe nya nu nyui o. Du ŋku le kpɔm eye nyɔnu nyuiwo li wu wò eye wotsɔ ŋku le tsom. Geɖewo mele wɔm to nɔnɔme naturel aɖeke me o. Wotsɔ marabu gbɔgbɔwo, adze gbɔgbɔwo, mami gbɔgbɔwo kasia Monsieur ƒe nɔvia tsɔ ʋua va. Nɔvinye srɔ̃ ƒe yometɔa etsɔ ʋua va xɔ. Akpe na wò be ne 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 do vivi ŋutinya ale gbegbe. Oh, xɔe xɔe nye menye sa mele na ɖo me na o. Yo akpe le o Mawu ne yra o. Tete woawo hã le Mawu yɔm. Ɛ̃, ayɔ Mawu. Mawu nye mía ame dahewo tɔ. Ame yiwo ame aɖeke mele mía si o. Eye wòbe miva, mite va gbɔnye, mi ame yiwo agba le wuwum la ke nye la, mana dzudzɔ mavɔ. Ekplɔ eh, tayatretɔ va. Nu ka ta le dzi megbe nenema ya? Eh, meyi nyemekpɔ eh, eh, gardien ka eh, tayatretɔ kaba. Ka fi ka srɔ̃nye yi hafi mele yɔm do kpo. Awɔ eƒe cellulaire ƒe batterie tsie me me charger tsɔ zã me o. Madame mèganɔ nya dim na ɖokuiwò o. Mègaxɔ se be yevo vɔ eye ma a a anɔ dzodoƒe atsɔ cellulaire da ɖe kplɔ̃ dzi le xɔgã me. A a anɔ nyemenya o atsɔ cellulaire gblẽ ɖe afi bu. Ye te srɔ̃wo yi ke le fu kpem le dua me be yewoaɖu nu la ayɔ wo do kpo. Woanɔ sɔ nɛ woagbe tsɔtsɔ. Kpɔ le yi ke nèle nya dim na ɖokuiwò. Kpɔ le yi ke xɔ se be yevo vɔ menya na be egblẽ naganyo na wò. Menya bena ame bubuwo le to kɔkɔewo dzi le srɔ̃ kpɔm ɖo ɖa o. Menya bena ʋiʋli ye o. Enye ʋiʋli ƒe ɣeyiɣi ya eye nyɔnu nyuiwo anɔ rɔba vɔkpatsawo dzi akpɔ nu ɖo ɖa eye woatsa srɔ̃wo le gbogboawo me. Kpɔ aƒe ƒe nyonyo ɖa. Kpɔ aƒe ƒe nyonyo ye. Ame nenee le aƒe gã ya me. Eye xɔ nenemae nàmlɔ. Wò ŋutsu ma, wò amegã ma, xɔ nenemae wò ɖeka nàte ŋu mlɔ. Abati trɔ plasee ma hã teƒe gatsi anyi. Eye exɔwo tsi anyi, vɔ amewo le fu kpem le lo ya me. Ɛ̃, woakpe fu ɖaasiwo ne wokpe fu, elabena fukpekpe mee Yesu to hafi xɔ fiazikpuia. Ayaɖuɖu me Mawu gblɔ na ame to hafi ne wowɔ nu la, wobuna tame. Geɖewo meɖua ya kpɔ o, eya ta tete yi ke wòdɔ wua, awu ka tɔgbi eya nèƒle abe ame yi ke le egbe sam ene. Tete wòtsɔ nu ya be yeagba ta ne nye yɔm nèle be vogaŋutsu ma. Srɔ̃nye leke nàte ƒle awu le mɔ to me? Aƒle chemise le dekɔa? Oh, srɔ̃nye. Enya ame yi ke nèɖia? Eɖi eɖi nye lɔlɔ̃tɔ. Nye ŋutsu kɔkɔ trala dze ɖeka dze ma. Gatrɔ nɔ gblɔm be ne mama ƒo. Ekom vɔ gake trɔ gblɔe. Hã anyo nɔ wu. Eye wonɔ vivi dom wo nɔewo ŋu. Eye wonɔ asi kplam kɔ na wo nɔewo. Dzidzɔ ka wòanye ne ŋutsu nyuiwo kpla asi kɔ na nyɔnu nyuiwo. Eye ɖevi suewo le alɔ dɔm le ŋutifafa me. Nu ka dim ŋku le wu alɔ? Nu ka tae nyɔnuwo manya nu le nu yawo katã me abi ɖe wo srɔ̃ ŋu le bibi eye woatsɔ Mawu ƒe protection atsɔ na wo? Nu ka tae woŋlɔ be Yehowa Fia Mavɔ yi ke nana gbɔsɔsɔ kple kesinɔnu? Nu ka tae wò dadavi ma xɔ Yesu eye nèkpɔ srɔ̃ ɖe? Egbe la, agbe ya tɔgbi nɔm nèle. Tete viwò kple srɔ̃wò mlana anyi gbemadoɖatɔe. Ema me kpɔnɔ rɔbatɔwo hã le mɔ tome le nu sam le tsibabawo me eye wole tii ɖom le mɔa tome. Nɔvinye tiiɖolawo, Mawu nayra mi. Mayi ame vloewo ɖu nugbana eye wotra ti ɖe nutome. Kasia ame akuma hã eɖi tsa tso woƒe fiasea me. Nu ka ta? Nu ka ta nyɔnuvi nyui yawo tsi dome ale? Nu ka ta gbegblẽ ɖeɖe sɔŋ le woƒe agbewo me? Nu ka ta dadavi ma tona miaƒe agbo dzi ɣesiaɣi eyina gbɔna gake nukoko mele nu dzi ne o? Ŋutsu ma enya kpɔkpɔ ale gbegbe. Enya be egale dza trɔ va. Eƒe nuƒo ŋutɔ le ɖiɖim abe Yesu ƒe egbe ene. Nyɔnu ɖewo ɖe, woɖo lɔki lo. Ne nye mekpɔ ame ma tɔgbia, ame aɖe tsɔe na ma. Oi, nu ka mawɔ? Hey! Edze ame lɔlɔ loo, eh, eh, Sandra. Eɖe ŋku dzo le ŋu ame aɖe srɔ̃ ye. Mele dza kpɔ o. Kpɔ, kpɔ, kpɔ ɖokuiwò ɖa. Ewo, woe ma awua le wò to. Ne me, ne, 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 ne me lé sutie, tsɔ sutie lé nya nɔ, be wòanɔ tsratsi nenema, ame kae le diwòm? Me, mate nɔ. Ŋutsu mawo tɔgbea, nyɔnuvi nyuiwo dina. Menye míawo tɔgbe o lo. Ekpɔe o. Ewòe ma. Nu sia nu tsra tsi le ŋuwò. Ele vava ge, magblɔe nɔ nyuie. Egbɔna egbe sia. Abe aa, o, tɔnyea nyi megblɔ nɔ. Ye nu ka ele eme na wò? Nu kae le pɔtua me? E, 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 nu ka gblɔm nèle? A, nu, aha! Ebu exɔ se be nukpɔkpɔ ma mele dza da nɛ. Mexɔ la ŋutɔ me dada ɖi nɛ. Yoo, nye megbe o. Nana srɔ̃ɖela. Zi nene mewɔ ya wokpɔ do kpo. Ne ne ekpɔe ɖe, ɖoko medze ame lɔlɔ zi ɖeka. Nyɔnu ŋutsua nyo lea. Menye ame vloe mawo le zemidza dzi va le yiyim ƒe nya gblɔm mele. Mele nu ƒom na wò, menye miaƒe gbe mawo. Anglea dodoe dom ŋutsua le. Ele dza va va na kpɔɖa. Exɔ se be ne va nye megale dza do miaƒe français ƒoɖiƒoɖi ma o. Mele dza do français vava. Eye Kaka mawɔ vɔ ŋutɔ anya be, Yes, ame lɔamewo, nu kawoe le nua me na wò? Kpe ɖe ɖasi nua nam la, ƒu ɖe asi dzo yi la. Ne mekpe ɖe ŋunye eme lɔ̃ ŋutsu ya oa, ke ma meganye xɔlɔ̃nye. Aɖo la kpe ɖe ŋunye, meɖo la lɔe, makpe ɖe ŋuwò. Ehã, na supporting la te, ekema xɔlɔ̃ mi nye. Evɔ enyo, enyo, dzo yi wò dɔ me. Dzo yi wò azava gɔme. Mègava gblẽ nu me nam o. Ŋutsu ɖekae mi ma mɛ o. Tete xɔlɔ̃a amakumakue egale bri wɔm le ŋunye. Nenema wɔna ema. Ne ŋutsua va ko wogadzona. Tete xɔlɔ̃a kɔ ta yi dzi be, Èle ɖokuiwò blem. Èle ɖokuiwò blem. Nu ka ta nyɔnuvi nyui ya able ɖokui? Nu ka ta nyɔnua nyo ale gbegbe gake srɔ̃ mele esi o? Nu ka ta dadavi nyui ma dona le agbo ma me va yina ɣesiaɣi? Dadavi nyui ma le site me. Dadavi nyui ma dona le aƒe gã ma me. Nu ka ta wòɖe srɔ̃ do kpo? Nu ka ta eyina gbɔna vɔ eglo? Elabena Mawu nya etsɔme. Mawu nya nu yi ke tae Mawu nya bena ne ɖe srɔ̃ la, awu ŋutsua, ado vevesese na ŋutsua eye Kasia ŋutsua gbo eme va yi. O, ayi le va kpɔ, va kpɔ, va kpɔ. Ŋutsua va yi. Ao, eto ŋutinye. Nu ka ta megblɔ nam o? Le na ekpɔe ɖe adzo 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 kple ʋua ya. Megblɔ na wo be amea melɔ o. Ao alo eŋlɔ be meŋlɔ be o. Mele kpɔwòm o. Atrɔ va, atrɔ va. Nye ŋutɔ menya. Nesee na wò. Ame lɔ la. Eh, my friend, yi wò dɔ me megava ɖe fu na ku wò dzɔgbevɔ̃e o. Wò dzɔgbevɔ̃e na be ŋutsua to ŋutinye va yi. Oo, egatrɔna gbɔna, egagbɔna. Ŋutsua gatrɔ gbɔna. Etrɔ va, kasia wòado ado go ŋutsua. Alo. Enuɖuɖu le asiwòa? Ɛ̃, nuɖuɖu li. Eye ŋutsuwo hã. Ŋutsuwo hã. Nu kae dzɔ? Madam megale be lém na srɔ̃ le aƒeme o. Ewoma ko na nu nyui hafi woɖe wò nyitsɔ. Woma yi ke dona vivi srɔ̃ ŋu, nèɖena fetu nɛ eye nèkluna tame nɛ anɔ dzime kem nɛ la, woma etrɔ kekekeke. Eye Mazalu kple Asibiya wonɔ dzidzɔ kpɔm elabena a ŋutsu aɖe to woawo hã gbɔ egbea. Nu kae le asiwò? Meɖa detsi nyui aɖe kple xɔ la da ɖi na wò eye mate ŋu kpɔ ɖea? Jeannette, dzo yi wò fiase me. Dzo, dzo yi. Dzo yi la, gava gblẽ nu me na wò. Eye wonya xɔlɔ̃a. Ɖokuitɔdidi. Ɖokuitɔdidi wɔe be geɖewo di srɔ̃ɖeɖe do kpo. Ɖokuitɔdidi be wɔe be ne yi ke wokpɔ ŋutsu gbãtɔ ma la, wodi be yewoalɔ ŋutsua katã ƒe nuwo yi na yewoƒe ƒomewo. Ɖokuitɔdidi be wɔe bena wosi zi ŋutsua ƒe nuwo katã ye dzadzraɖo atraɖii. Enu gãwo wɔwɔ. Woto gɔme na wo srɔ̃wo gɔ̃ hã va ƒle anyigba be yewole xɔ tum. Ɖokuitɔdidi wɔe bena woŋlɔ be woƒe dzilawo gɔ̃ hã. Vevie le xɔse me. Dadavia. Elɔ̃ ŋutsu aɖe yi ke medze si o. Elɔ̃ ame aɖe srɔ̃. Menya nu ka ta ame srɔ̃wo koe le asi dim ame fifi o. Ɛ̃, ne amea mete le srɔ̃ ɖem o kema nu ka ta wòya be yeaɖee? Wò losovi makpɔ nyuie, edze ŋkume kɔkɔ. Ɛɛ, tete wòbia se, nu ka yɔ? O, ega gbogbo ka nye ga mawo ne be yeazã? Ŋutsua to nɛ be yele afi aɖe yim be yeava xɔ vɛsɛmi. O, ega enye nu ma, menye ga ye o ɖe. Ɛɛ, leke nye wò ƒome? Ɛɛ, tɔnye ku. Enɔnye ya li vɔa, ɛɛ, nye ŋutɔ le agbagba dzem le bodzrabodzra wɔm bena masɔ kpɔ ɖokuinye dzi. Ye fofowò kple nɔviwò ɖe, nyemeɖo sista alo sɔer aɖeke o, gake nɔvinye ɖeka aɖe lia, ele prison. Wobe ewu eƒe aziavi. Fiƒode ƒome ŋutɔ enye. Gake nyemexɔ edzi se o lo. Menya bena elɔ̃ nyɔnuvi ma nyuie mate wui o. Gake ame aɖeke mele esi o ta wolée. Adzee megaxɔ edzi se o. Nɔvinye nyɔnuvi nyui aɖe le ale xɔ ƒe blatɔ mele srɔ̃ ɖem o la dze aye nɛ. Geɖewo li, ŋutsu ye do nuƒo na wo, ŋutsu ye tsaka wo, ŋutsu ye ble wo, ŋutsu ye do ŋukpe wo kaka wodzi vi ɖeka hafi woɖe asi wo. Geɖewo la, ŋutsu maxɔ Yesue gblẽ wo ɖi eye. Ŋutsu ya nɔ didim be yeakpe ɖe nyɔnuvia ŋu. Geɖee nye ŋutsu yawo di be yewoakpe ɖe nyɔnuwo ŋu gake menye kple susu bubu aɖeke o. Geɖee nye ame yayiwo kesinɔnu le wo si eye woɖo dɔwɔƒewo xɔ nyɔnuviwo de eme. Ku susu ya ko bena Mawu ŋlɔ ɖi bena mia kesinɔtɔwo mikpe ɖe ame dahewo ŋu. Eyi ke wogbɔ va aƒeme la, egblɔe na srɔ̃a bena nenema yekpɔ nyɔnuvi nyui aɖe vɔ la, Yedi be yewoakpe ɖe ŋu. Madam ne srɔ̃wò dze egɔme nenema dza ye. Dza ye eye Madam nɔ gbɔgblɔ nɛ bena nyemele nɔnɔme nyuietɔ me ade nu nya ya me. Egɔme be nyemedze si nyɔnua o. Nyemedze si ame yi ke wònye o ko made nu me. Ekema meɖo la kplɔ yi eye nàkpɔ ame yi ke wònye ne ekpɔ be míakpe ɖe eŋu la, ekema míakpe ɖe eŋu. Tete wògblɔ, srɔ̃a gblɔ nɛ bena, Nyemate ŋu gbe na wò nɛ be yeakpe ɖe ame aɖe ŋuti o. Kpekpe ɖe ame ŋu ye nye Mawu ƒe didi. Ao, nɔvinye, gbe na srɔ̃wò. Gbee nɛ ɣeaɖewoɣi. Vɔ nu ka ta mate ŋu gbe nɛ o? Elabena menya ame kae nye ame ka o. Mate ŋu gbee nɛ o elabena wò ɖevi sue ma woɖe wò à 22 ans la, èle kekekem ɖe aƒe gbadza ya me eye nèŋlɔ be Yesu. Wo ma tɔwo kple nɔwo megale agbe hã o. Tete wodze mɔ va tu nyɔnuvi ya le ʋɔ kpatsa me. Akpla ɖawɔwɔ alo akpla tela. Ebe ao, nyeme, ega mele asinye o eye mate srɔ̃ dɔ ya o. Ame yawo tɔgbi medina be yewoasrɔ̃ dɔ aɖeke o. Eye ne ame ɖe be yeade wo dɔ me hã, womelɔ̃na o. Mawu maʋu fiase aɖe na wò. Nyemenya be fiase me nɔnɔ be matɔ adzɔ. Nyemate ŋu srɔ̃ naneke o. Nu kae le tame na nyɔnuvia? Nyɔnuvia ɖe be yeakpe ɖe ame aɖe ŋu ekpɔ bɔnu dɔ nɛ wògbe. Ekpɔ fiase me dɔ nɛ wògbe. Ekpɔ dɔ nɛ menya dɔ ka o. Ekpɔ ɖe nɛ wògbe ko ɖe asi le eŋuti. Menye wòe nye Yesu o, ye hã nedi Yesu. Eye madame ya kple srɔ̃a wole didim be yewoakpe ɖe nyɔnuvia ŋu ɖe eƒe gentillesse ŋu ko. Tete wogblɔ bena ekema ne ewɔ nenema míakpe ɖe ŋuwò nàva kpla informatique. Ne èkpla informatique le FAD la ekema míadi dɔ aɖe na wò le poste eye nàwɔ. Eye madame kple srɔ̃a. Madame kpɔ ka gbogbo yiwo nètsɔ bla ɖokuiwò la. Kpɔ tsa ka gbogbo yawo nèsa ɖe ɖokuiwò ŋu tsɔ sa ɖe adidoti ŋuti le ave ma me. Kpɔ ka gbogbo yiwo nèdo kɔ na ɖokuiwò tsɔ sa ɖe mamiwo ŋuti. Nukata ame ɖeka alɔ nu gbogbo yawo ado eye nukae le dzɔdzɔm? Elabena ele agbɔsɔsɔ me. Ele kesinɔnuwo me. Ele kesinɔtɔ, ekpɔ ga, egatɔ ɖe. Nɔvinye geɖewo nye gatɔ kpɔ. Ga mevɔ o gake woku le gbɔ. Geɖewo nye gatɔwo. Egbe la wole dɔ lém, kpa ɖeka ku le wo ŋu aleke woawɔ? Geɖewoa, wokpɔ ga gake egbe la evɔ le wo si kekeŋ. Nu kae nye nu ya wɔm nèle srɔ̃wòe? Nɔvinye, mate ŋu gbe ne ŋutsu be megakpe ɖe nyɔnu aɖeke ŋu o. Vɔ ne èdi be yeagbe nɛ la, nu ka wowɔna? Va Zion toa dzi míado gbe ɖa, míado amlimagbe ɖa eye míaɖe nyɔnua ƒe susu ɖe tame nɛ. Gbɔgbɔ Kɔkɔe le egblɔm na nyɔnuvi ya xoxo be, E, nane le dzi adzɔ. Gake mate wɔ nane. Nyɔnuvi ya xɔ Yesu nyuie le Belpa de Susa. Gake yi ke wòkpɔ ŋutsu vɔ ko la, egbe tsɔtsia vava. Egbe nusrɔ̃ƒea vava. Nɔvinye nyɔnu srɔ̃tɔ to zã me, nɔ zã me tom. Wò ŋutsu ma ne srɔ̃wò be yeayi zã me toto ɖa mègagbe o. Nyɔnu ɖe sia ɖe yi ke xɔ Yesu na mi ko la, mía tɔ ŋutsuwo, ekema mievo. Tete se nya yi gblɔm ame vloe ya le. Enye mava kpla ordinateur egbe me lãwo, mava kpla dɔ, mebu fɔ mi o la. Mia kametɔwo, mava kpla dɔ. Meto na mi be mele dɔ dim makpla. Mele ŋutsu dim nɔ ma be mava kpla dɔ. Nɔvinyewo ŋutɔ le kpɔm vɔ ɖevi ɖe sia ɖe yi ke be ya be yeakpe ɖe ŋu wòakpla dɔ. Eye wòdze egɔme be adzɔ ya yeado enu ya sa, yedi be yeanɔ avɔ sam, yedi be yeanɔ nu ya aleke sam ko anya bena mami gbɔgbɔ le fu ɖem nɛ. Nyae bena mete le dza wɔ naneke o. Adzɔ nenee megba le lo ya me kpɔ o. Nu yi ke nana wosɔ de adzɔ gɔme hafi le dom enye. Efe yi ke ame geɖewo ɖu ɖe woƒe adzɔwo gɔme enye. Eye wò ɖevi suewo be no kpe ɖe ŋuwò nàkpla dɔ. Va na wò bɔnu dɔ be ya ɛɛ nu ke mele di ya be manɔ sa nu asa mama o. Mama wò ko nasa. Nyae zi ɖeka. Nu ka ta wòle gbɔgblɔm na wo bena nàva wɔ bɔlu na yewo? Nɔvinye, ne èdze tugbedze ɖe sia ɖe ne woyɔ wò be va wɔ bɔlu la, ƒu du kaba. Ƒu du kaba elabena bɔlua wɔmee nànɔ eye ame aɖe akpɔ aɖe. Bɔlua wɔm nànɔ eye patrɔwo ƒe xɔlɔ̃ aɖe. Bɔna wɔm nanɔ, eye wò aƒetɔ ƒe xɔlɔ̃ ava, eye wòazu srɔ̃ na wò. Vevie le xɔse me. Melɔ̃ ŋutsu ya ŋutɔ. Nyɔnu ɖe sia ɖe yi ke lɔ̃ ame ye medi be dɔ ɖeke be yeawɔ dɔ ɖe sia ɖe wotsɔ na wò agbewɔwɔ eye ànɔ aƒea me anɔ ga fim le kplɔ̃ dzi la, eƒe ɖewoe nye ya. Wò ŋutɔ ènya be nu gãe medina. Menye ŋku lolo, mele nu kpɔm yi didiƒe. Ènyaa? Ne mekpɔ ŋutsu nyuie abe Monsieur Puli ya tɔgbi yea, nu ka ƒe dɔ magawɔ? Mele kpɔwòm ɖe naneke dzi o. Ne srɔ̃a aƒo edzi adzɔ o. Ɖe asi, ɖe asi mafiae ne wòanya. Ɖe asi ne mawɔ nu na akpɔ la. Ele kpɔm fifia. Ne ekpɔ ame aɖe le ʋɔ kpatsa me la, to ŋuti Mawu nya nu yi ke ta wògblẽe ɖe afi ma. Ne ekpɔ ame aɖe le mɔto le ba wɔm la, menye ɖagbe ye o, ɖe asi le ŋu mègake nu de eme nɛ. Eto maɖomaɖo ŋutsu, ɖokuimabɔmabɔ gbɔgbɔ ye wɔe bena wòle fu ma kpem. Nɔvinye ŋutsuwo, midze ayi azɔ. Nyɔnu menye amenɔƒe vi o. Eye. Ne èkpɔ wole fu ya kpem eye xɔse be yeaɖee le eme nyonyo ta la, woayi hunɔ ŋuti gbɔ ɖe ŋuwò le voga. Woayi gonti gbɔ ɖe ŋuwò le anexɔ eye woayi hunɔ gonti gonti gbɔ ɖe ŋuwò le loso dua me. Tete nyɔnuvi ve yawoa, woɖo tame vɔ̃e. Woɖo susu vɔ̃e be yewoatsaka ame aɖe ƒe srɔ̃ƒe. Nɔvinye, nu yi ke nèƒãe ko nàŋe. Nu yi wɔm lomeviwo le ya. Marabuwo gbɔ, majeki tsɔtsiwo gbɔ, miracle diƒewo, hunɔwo gbɔ. Eye woto evekɔea me to kege mɔa dzi yina ɖe voga ƒe avewo me. Eye mimli toɖo mli gbɔna elabena Satana nye akpabiɛwo wɔwɔ. Satana eŋu nekpe o. Míawo míeɖu dziwo le Zion toa dzi. Nɔvinyewo mi le kpɔm azɔ bena míaƒe Mawue nye Mawu. Tete mimli sege va dze anyi eye kasia wòtrɔ zi fiƒode vi aɖe. Wòtrɔ zu fiƒode gbɔgbɔ aɖe. Eye gblɔ bena, Miawo ya mikplɔm ɖo. Tsɔ nu yi ke nyɔnu nyɔnuviwo kpɔna hafi womevɔ̃na o ɖa. Ŋutsu ka akpɔ nu ya madze du dzi o. Gake gbolo ya wa, womedze du dzi o. Woɖi tsa, woɖe fu, wodzi vi da ɖe wo nɔwo gbɔ le aƒe hafi va lɔ ame. Wo ya le kpɔm agbadze Vɔ wònye ƒododzi wo tototo hafi. Vɔ wònye gbitsratsi hafi. Vɔ wònye woƒe nenewo didi wu emetɔ. Tete wonya hunɔwo ƒe mɔ. Wonya hunɔwo ƒe mɔ be yewoatsɔ amewo ayie. Yewoatsɔ nyɔnu serieuse srɔ̃ɖelawo ƒe srɔ̃ƒe ayie. Ẽ, wo hã woatsɔ wò srɔ̃ɖeƒe ayi. Eyi ke míele ɣli dom le telezion, radiozion gbe sia gbe ele mía du mu. Eyi ke Togo katã zu Yesu tɔ ne be yemele eme o. Ghana katã zu Kristo tɔ ebe yemeka ye o la, enu yi ke adzɔ ɖe dziwò ya. Tete Masi kple Mazalu woto avekɔewo me hetu ta hunɔ ƒoɖi gɔgɔwo gbɔ. Tete wodze mɔ woyi be yewoasa yewoƒe luʋɔ. Tete woyi, woyi teƒe ƒoɖiwo. Nu ka teƒe ya ate na? Enye nu yi ke le ame siwo nana me. Nu ka nàte kpɔ le hunɔnu me vovowo ƒoɖi ma dzakpa ma gbɔ? Nu ka nàte kpɔ le baliwoe gbɔgbɔ me? Nu kae nu vovowo ate na wò? Nu kae nu dzakpawo ate na wò? Tete wole madzeki wɔm hexɔ se bena nu mae akɔ ame aɖe do ɖe dzi. Míaƒe Mawu medona vɔvɔ̃ na ame o. Míaƒe Mawu medona vɔvɔ̃ dzi na ame o. Meɖoa hehe ɖe ame dzi o. Etowo do dzadza, gake mele eme o. Anyigba ʋuʋu, gake meva o. Tete yafafa mía aɖe va yi. Kasia wova do, elabena ŋutifafa ƒe Mawu. Eye baliwoe gbɔgbɔ, eɖi gbɔgbɔ. Wole dzi. Gake Togoviwo ya dze si mi kekeake. Wodze si mi be ŋusẽ ɖeke hã mele mia si o. Eye woanɔ vɔvɔ̃ dom na wò. Ne wowɔ nua na wò, ne meɖi o, ne ètrɔ yi ko wodze akpa nye wɔwɔ. Kple susu ya ko be yewoagblẽ wò elabena nu gbegblẽ ŋutie wova ɖo. Vovototo yi ke le hunɔwo, Satana ƒe subɔlawo ŋutie nye bena, Ne Satana nye nu nyui wɔla, nu ka ta wògblẽ na ame hafi abe yegale nu nyui wɔm? Nu sia nu yi ke wogblɔ nɛ ko ewɔnɛ. Enu ma metsɔ na wòa? Tsɔe eye eɖo la dee enu nu me nɛ. Eɖo la ɖui dans 24 heures. Ne me ne meɖui 24 heures koa, egblẽ. Va, va fia fifi lae, ɖe bla va fia, eye wolé wò luʋɔ. Nɔ mí afi yi ke srɔ̃wò ƒe luʋɔ le ya. Eye wotsɔ srɔ̃wò ƒe luʋɔ tsɔ de pure water me. Ezu wò prisonnier tso mavɔ me yi mavɔ me. Eye wotsɔe de pure water me. Nɔvinye, kpɔ nu yi wɔm hunɔwo le. Kpɔ nu yi wɔm Satana viwo le ɖa. Kpɔ nu yi wɔm ame vloewo le ɖa. Kpɔ nu yi wɔm Satana tɔwo le eye wotsi tre ɖe Mawu viwo ŋu la. Kpɔ le yi ke woxɔ aʋa ɖe mía ŋu la. Ezu wo prisonnier yi mavɔmavɔ me. Ko vinye, èdzi vi kpɔa? Le vevie le xɔse me. Eye hunɔ yawo bɔ nu ka ta wò ya mànɔ aƒe me le gbe ya me o? Ɖeɖe gbɔ ko Mawu le, eye ŋusẽ ɖeke hã mele wo ŋu o. Medo wo kpɔ medze si wo, vɔvɔ̃nɔtɔwo wonye. Wona mí 20 jours, woawo ŋutɔwo xɔ 20 jours, wodze akpa.